Yense moye bunge ya North Mugirango hase ward ya Kerenyo me county ya Nyamira niko bono beso kirena gotebanga tibabu atikwegena ne kiombe kyobochori ne chimbebe kya IEBC ase ebunge yo ase bakoerabuna nigo egetuo keriyo kubara chikura nigo kyanya tukobage kunganyigwa kurwa senseme yo ye Kerenyo gocha sensemo ye Ikonge ekerekyo nigo bono bamochire chinkwana chigati y'abarayi habo bakokoboke serikali abo babere bagotebanga nigo barachi gutumeka chinchira chinde chonsi kwene kyabuna obubui bwabo nkonyorekana bore muri Kristo Steven Nyariki nabwaterera chinkwana icho nabona robotirwa ya senchira y'ubukirano batebanga umweshimiwa speaker ya Itonya Baro ngosiri na iko nandi yukikama tenga konyonsi na pengine konyonsi yo koboko tato ole kwanyonsi tino koboko na ari torochi weke ko orie gasoa go kwanyonsi go kwasoa goso bana bamitolaje batike koko chekia no nyembono tiga tunya kwekarakari twensi oyo kurwe besaru oyo bwato bukarakari bona ayebuna mo manyete na ari bana maeta abosbi ayepima buya nkiyo chikotukutere kura yago ko manyete na kiyo chikobaga ari tare 27 nkiyo chikotukutera no tote bine nkiyo chikotukutera go sagie kura bamitolaje no tora ngorokia mako watsekana nengwana yo Moske Silvana Siosoro Abugoro asigeti ya sere yue kwerera wechakobo kubo karakari asobo chorio bokebore bosio igegati yabaki chikura bakora wano Moske Isaka Tebe baragire bokongu chingwane cyo na kweranga mbachikoba maiso korenda chikura cyabo namono asokwegera umurwandiri bagosire ekero konyoro usiora go piokeri ometo ku understanding ayizi ya mani goza woman asengente bintago kwana nturikora bintago kwana muna musacha obeire bali matakeire tomoire bona egese atakeire ko irumatare bona igatuakanire muna yawe tigabatanya bagocenderi banya kubwata abantu osora abera mate bugirango na intuga iganto iseinera ne ntomanyetinga ne authority yango osora gototokaga na intunkolinda tore chikule icho fumba paka chini. Kama wanarusha tunarusha, kama wanakuja tunakuja, kama wanalinda tunalinda, kama wanaiba kalinje na kwa nayo, kama mbaya yotu ariko boringa bali barengere tikuchigo koli bituruturu yogo sali chikulechi tigabaganye chikura cyakwe umuntu omubui atangazwe amangana naya umuntu bwata omunene ure serikali buna osoro umanya goteba nga tihali barabwo bayibiri chikura ikirete beimi no gutangazwa kwe candidate yabo yoketigarite obwato umanya goteba igago chiku konyosia chikurechi ne okoboko na hende babwaterane na abarayi bande bali bagoje kurusiko na barima babwate inga bayibe chikura gwetera oko mark chiboxi na hende bateba uso bagoje kushimakiri bagokwana ekero batsara cyabisyo botone chimbebe cya North Mugirango meye Kerenyo na magaya yakogenda goika magacho yo mu DCC igo bagendere koraga kyombe kyo asoko nganye taring center kurwe Kerenyo goche Ikonge genzo bakweranga mbari no kwegena nga obochori obumbo chikokorwa sinjira yo bwasyoku turatwari man na IEBC onye tiyali barusire taring center to batato tebeti gochija Ikonge inki yali kurwira ntobwate eholiga ye Kerenyo inki batali kubikira Kerenyo ga osekiro montago cha center ebwate security sign inki bakwirera ali konye ngetigere gasangije security na infrastructure ga Kerenyo which is the sub county headquarters igoro ye chikura koiba enjere iba gotena nyabaro na maite bunare kubeko koboko nuko beka aguntu ntote ne inyo chikura tatagete twake kura ya nembare rwe bana sinyanga kurwe ketu yake nguso mbare rwari chiende ne taling center chibarwe manye na kinanyora ayone kobwate chibeso kuna komanga mangia jasinyiru chi project chikoko asense moyo mu DCC Honyamira North Simon Osumba nigo aereire ngamba chigotinya uborendie kerekyo bochori elio kwenekinga obwasio kumbo chikobaroro kwenye hiyo mikakati ni ya kuhakikisha kuwa iko usalama kwenye vile vituo vya kupiga kura siku ya uchaguzi na vile vile pia mahali kura zote zitajumuishwa pamoja, yani tallying center. Steven Nyariki Mbonde
Ensoko TV North Mogirango, kaunti ya Nyamira.